Hello, Goldia Jose, Tunikwa, Thusim min say Kidingo, Ahile, Husung na Nupinu Lhagao, Langdan, Kitsanumta, Be Thusim, Anasezuite, Thusim, Aunki Patpanahin, Pasalpahin, Azinuhi, Cha Pasal Khle Numekhat, Anezohin, Pasalpahin Zung, Gamdangahin, Dongma Ananeyin, Kumtumzohin, Pasalpahin Zung Azinuhi, Anathatnin Gamdangahin, Anachido Otai. Phat ahong chizingin ni khat hi hausapu in zong sang ahin samtan khosunga thilnian zo si su thinga khosung hi su thing ding a hi tin hlang ahin samtai ama ho zong na to ahong ki pantaw fin ni hla lam sang ahong hi phat ahin khateni in lang sang to ding athi phat vahin thilnam se ta khat ahin zataw vin ama ho in zong Anathu the him pu vin a hi chuin pasal khat hin song kho he phalo ta achun khateni in chu kot ahong tan a hi le a gimse dan chu ana sache in ana hi chu phada chun mitampi in a hin zun ta vin a gimnam dan chu a gelu le mithi gimnam a hi chu a hin he do ta vin a hi mitampi song alung adong hle zeng vin azi chu koima in zong hiti a thil a lam zong ana gel phalu ana het phalu ana he mitampi in zong hitil lunggel anei taw fin ama hola a di tapu fin a hi thele a in mun hi meya halmang zinguti tin thu ana sei vin ana hal pi taw fe phat a hong ki khel in lathum zoa ko na hin Nupinu Lhagao song ahong pantai zansi ahin song a in munahin lasin ta mi ka ogin song phat se ahin zapan ta ve zan khat hi goltang mi thum zudona achi na le atu na vehin Nupinu hin song ahin ki musa tan ahilla aloi khate ni wang hi akicha honin amani song ha zam chun in langa chun achi pe hon tai pasal khat hin wang azudon akhamwazi achun numei ma aga hele ana dei cha in numei nu kom lang chu ana che tai zingka ho ahung wa tan pasal pa chu aloi te ni in song aga nung vet hon tan a hele aloi pa uzong chu sangkhol kivon lo chun vet thelo in thina ana tu tai aloi pa in song athi dan hi avet le a Gimnei sa hle zingin amani in song aloi pa ulong zong chu don lo chun ahong kile do hon tai azi chu Nupinu Lhagao na le a in mun hi hopam lang ta a hi zi hin mi koima song ana chi nom zi pu fin a hi Nupinu Lhagao dan hi mitampi in a gelu le azi pa hi damna lai a hi na na le khat veibe hi azinu hlamon na pile pha a hi ti in a gelu vin ko do ding dan hi an ngai tu taw fe a hin la koima chin wang azi pa na le a phone number ni sung koima cha an kit pu vin a hi khosung mi te hin song zan hong hi ding song hi anaki ngai siji ve azi chu Nupinu hi thi phalewa thi a hi zi a hin a Lhagao zong hi kichan hle zinge nihla khat hi pasal khat le numei khat hi kenga ilang ahong na lama hin hlanmul a hin pha wa hin Nupinu Lhagao chun numei nu chu alunggel asu ngol pi tan numei nu in song pasal pa chu alung hlai na dinga chun a in amani song in lang chi talo chun gamla langa chun ana chi phe hon zotai chu in numei nu song hoita a alunggel alim pha na chun aza chat to akiphat lam to ko ma chun pasal pa ko ma chun hitin a seitan ipidinga hilanga hi neipui ham tin a seitan a hile pasal pa in song hitin adon butan hilanga hi ken kachi pi na hi poi kanop kada a neipui so a hi ipi na ti ham tin adong tan a hi le
Numenu in song I macha aki het do pon alunggel chu angol to bang chun a min I macha song a sei thei pon a he pasalpa in song in lang chipi ding atin le akomla achun Gimnei ta in mi ka ogin a hinsan abang ting le ha nui nui in song a hung nui zi in anahi amani song su na ding hello achun kichapum pum achun mun khat a hin a pi ta da hi le ama song anung ki hei ka achun numei nu chu an tapon a hi pasalpa song alung adong hle sing tan akicha to ko achun aman song numei nu chu a holin akipat do tai thingphung lin ta khat ko ma hin a hin mutan aman song abul noi lam chu a ven a hi le numei nu chu a khut a hin mutan aman song a del loi chelin numei nu khut chu aga tu pi tan a hi le numei nu khut chu hitalu achun thilha nu khut zo chu ana hi tai chuin pasalpa song a pet pe na chun a kichat wal zi achun khoya phalo achun ama song a hlodap dia jing tai jingka ho ahong wa tan te semi khat hi na tunga a china a hin numei khat le pasal khat hi a hin mutai a hin la amani in wang set ta achun thina ana tu tai phalle ni kho kumle hla ahong ki khialin khosunga mithi ho hi agel le upa te se umluwa ngol hlang le numei chapang athi thi jing hi agel le kidang zong asa hle jing ta ve zan khat hi mi I mut nom lai ta hin Nupinu in muna ko na hin hlasi ta hin ha kap kamin mi ka ogin chu a hin za taw vin a hin la koima cha in wang ana don pu vin koima cha in song het pha in song ana nei pu ve ni khat hi Nupinu ji pa dinga aloi pha pen ama hi anadam na lai in khusumi te hin khatte ni thusim hi na het em tin adong taw fin a hi le ama in song hitin a seitan kaloi pa lilin hin ji anei masanga ko ni hin kanaki vop ji honin chom ka luin aman song ji eine nei sanin chale naw a hin ne yin pha chom khat so in aman song kimu to hite khat ve tin a seitan ken song kaloi pha pe na kana nei a hi si achun ka boi le wang achun kana no pi in keini song kimutu ding achun ka ki gong hon tai keini song ka kimu kha lo nama asot walji chu ham ka kimutu hon achun keini song ka kinui sat honin ane hi chu in aman song tunia ka sei hi koi ma chakoma song nana sei ding kanom poi tin asayin alungyal so sele athilbol zo si chu asayin ama song ha kap kamin ahong kap do zingin a hi chu in aloi pa in song len ipidinga chuti kap na him ke ko hila em tin a hlem lungmongin ama dam na ding chu ana hol pi in gamdangin ana sol do tai aloi pa in song a hin ko Thusim a sei chu hi chan chun ananga tai aloi pa in song khat ho ko ma hin thing selin a hin ko Thusim chu a sei pi tan ven kaloi pa hi mi phata ana hin azinu hi mi ki chem ana hin azi pa le acha te song don luwa ama nop sa sa na dinga ummi ana hi azinu hi tin ana sei pi e chu in angai ho zo se in song pasal pa thimona lo hi a hin hedo so ta ve golde zo se tu ni khwa Thusim I hin sei chu I chan chun Thusim ananga tautin mabana Thusim ngei ta zo thanom tin ananga ki tau hi te Thusim apana ko na azona chan ngai zo sia chunga ki pa thu ka hin sei chuting le ke YouTube channel a hunglut masapen na he song le like share subscribe ni bol pi ding in song ka hin ti me Thusim namu jing the ni ding in bell icon in ana koi le chun aban cha na hin mu jing ding a he na bon cha win mangpha